Right, lads, tá treoracha le chuile ar insin agus muid réiteach leagan Gaeige go óran. An chéadrad. Ná méid ceart na siolaí. OK, má tá méid ceart na siolaí an, tá an tóram níos éasca aithint. Fecinn si ban seo, fáinne fí I gcuim na híche. Sinna, fáinne fí I gcuim na híche. Se an leagan Avicii, Wake Me Up as Gaeige. Agus in ceann eile, feel my way through the darkness. Oh, Sean Colin chur. Tá scáil a haiscín darí. Tá sí gléach, níos sí gléach. Tá mé crát aici. Tá mé sciil. Tuigim do chása. Ag bugad raibh. An darrad. Cágamach fumanna I gceart freisin, si sin le rá na gotaí ngá réide. Mai cinn si ban seo, an leagan Gaeige Hold Back the River le James Bay. An leagan Gaeige sin ná ólas an glunne. Céannach bhfuil an híal díreach mar an ggéine leis an leagan béarla, tá na gotaí céanna an agus tá an tóran mar sin chothéasca géanna ar an glús. Ah, I héana a rís. Muise, Cáilíní, ceap agus seolach sí Snapchat nó WhatsApp nó rud a cinn cuit. Gomad ráise go seo, níl mór ná a facéin. An treoracha, tastíonn gomach cíal haisa cíns leis an óran. Now, ní mar rá go dasan sin na gúnaí mar thumpla an ceann sin a rinne muid le Uptown Funk. Sean nis, Sean nú nós, Michelle Pfeiffer sí hart fós, níl cíal ar bith leis sin. Tarbón am lads, cá mé ghlacha leis an am seo. Tá sé gléach ar an cúpla ornis. Hello? Hello, Ian. Gachard okay? Togra. Tá sin na ríre. Magalore. Tá Colin sin bonkers. Beidir go sí nuts ach mé ceart na siolaí Tá na fumanas na gotaí aici freisin. Agus, ní ar aon chéirí bant leis an rud a bhíoracha. Right, lads, peochas ús na hirir sí. 1, 2, 3, 4. Hello, 2-1. Bhí makes me na féislim blianta bhálad casalam le chun siar chuile There she go gras och am finsa ach tam fós ag fáint. Hey, comas na lads eile all agus leagan omlan go orange in Tá cháir na sean girlfriend. Marta should be gear leagan omlan go orange in ecal, glig all again seo ar nas case.